ja znam da smo se mi tek upoznali, ali ponekad je dovoljan samo tren, samo treptaj oka, samo jedan pogled. Pa sad... Ne mislite valjda da... Ne, ne, ne. Ja ću biti direktan. Znate, ja noćima ne spavam zbog vas. Ja sam zaljubljen u vas. Evo, nemojte, mojim sad da me dođete sad u neku tu nezgodnu situaciju ili tako nešto. Ma ne, ne, ne dovodim, ja sebe dovodim. Evo, ja vas molim, vjenčajte se za mene. Mi smo stvoreni, mi smo rođeni jedno za drugo. Ja. Šta ti bi?